Anai met wa hăng ƀing gơyut kiăng khăp, hơgơr đŏng kĭnh hua, gơnam pioh pơtŏ glaĭ, phrâo tui tŭ ư lĕ, gơnam yom kơ lŏn ia, thŭn 2020. Lĕ sa amăng dôm boh hơgơr đŏng sơn, hiam biă mă. Tui hmâo ƀing nhà khoa học kơ lŏn ia ta, pơdă amăng grup A1, hrŏm hăng gơr Ngọc Lũ, Hoàng Hạ, Cổ Loa, Sông Đà. Hơgơr kĭnh hua, ƀu kơnơ̆ng kơ lĕ sa gơnam ngă pơjing klă hiam kơ đŏng sơn. Tơlơi klă rơgơi biă mă, kơ bruă hơtŭk ling đŏng đŏng sơn. Samơ̆, tŏ tui laĭ nao, gah lu tơlơi ruai hloh dơ̆ng, gah rơnŭk hơdip. Hrŏm hăng dôm boh hơgơr đŏng đŏng sơn, klă rơđah pơkŏn. Hơgơr kĭnh hua, ngă pơjing rai, sa grup pơƀuh klă rơđah, kơ ană plơi Việt đưm, rơnŭk hùng vương, pơjing rai lŏn ia. Hăng lĕ, dôm tơlơi hơgĕt klă yom biă mă, kơ djuai mơnuih Việt Nam. Sa rup prŏ, tui ngă pơjing rai hăng gơnam yua lĕ đŏng thâo. Dôm rup prŏ, hmâo tơlơi gun kơ đŏng sơn. Sa anŏ pơjing rai klă rơgơi biă mă kơ mỹ thuật Việt Nam. Anai lĕ sa tơlơi klă rơgơi biă mă, gah hơdră hơtŭk ling hơgơr kơ mơnuih đưm. Kơnơ̆ng ha sa, hăng yom yua biă mă. Dôm rup prŏ tal mơ̆ng blung, tui thâo krăn nao, ƀơi hơgơr đŏng kơ mơnuih Việt. Hơgơr đŏng đŏng sơn, sa tơlơi pơƀuh yom pơphan, brơi gru grua tơlơi hơdip kơ djuai ania Việt Nam. Anŭn ƀu kơnơ̆ng kơ lĕ gơnam yom pơphan kơ djuai ania. Samơ̆ ăt tŏ lĕ tơlơi pơkŏm glaĭ, gah pơngăt jua kơ adai lŏn. Tui pơjing rai, mơ̆ng rơnŭk hùng vương pơjing lŏn ia, truh pơ rơnŭk phrâo phrang. Ƀing nhà khảo cổ học hmâo sô ƀô̆ amăng tơnah, hmâo dŏ rơbeh 200 boh hơgơr đŏng đŏng sơn. Hăng hmâo dŏ rơbeh 100 boh hơgơr đŏng minh khí. Anŭn lĕ ka laĭ nao ôh, dôm boh hơgơr đŏng rơngiă nao truh pơ dôm lŏn ia ƀơi djŏp dêh čar, hăng amăng wih wang giăm anai. Hmâo sa boh hơgơr đŏng, tal mơ̆ng blung tui thâo krăn ƀơi Việt Nam. Hmâo ngă brơi tơlơi hleng hlang, brơi kơ ƀing khảo cổ học amăng hăng rơngiao lŏn ia. Anŭn lĕ, hơgơr đŏng kĭnh hua, gơnam phrâo tui tŭ ư lĕ, gơnam yom kơ lŏn ia, thŭn 2020. Trống Kinh Hoa là cái trống mà được nhà nước Hơgơr kĭnh hua, tui hmâo kơnuk kơna pơdă lĕ, gơnam yom kơ lŏn ia, ñu hmâo pơtŏm glaĭ, tŭm tač dôm tơlơi yom pơphan, kơjăp brơi dôm tơlơi pơkă, đa mơ̆ djơ̆ găl lĕ, gơnam yom kơ lŏn ia, blung hlâo lĕ, anŭn khŏm lĕ hơgơr dŏ hơnơ̆ng. Tal dua lĕ, kơnơ̆ng kơ ha sa, tal klâo lĕ, hmâo dôm tơlơi phrâo tui ƀuh. Hơgơr kĭnh hua, tui pơglaĭ brơi tŭm tač dôm tơlơi pơkă tui anŭn. Ƀing gơmơi pơdă kĭnh hua, mŭt amăng grup, rơma boh hơgơr hiam biă mă, kơ hơgơr đŏng sơn Việt Nam. Thì trong đó có trống đồng Kinh Hoa. Hơgơr đŏng kĭnh hua, tui pơdă amăng grup rơma boh hơgơr đŏng, klă biă mă, hăng hiam biă mă Việt Nam. Dôm rup prŏ, tui prŏ ƀơi ƀô̆ hơgơr, drơi kơ hơgơr, hmâo lu mơta, hăng klă biă mă, dôm rup prŏ klă rơgơi, hăng hmâo tơlơi yom pơphan. Abih bang, kar hăng sa rup prŏ, tui ngă pơjing rai, mơ̆ng gơnam yua đŏng thâo. Pơƀuh tơlơi tui lăng ĕp, hăng pơƀuh glaĭ gah tơlơi hơdip, hăng dôm tơlơi čih pioh gah nghệ thuật klă rơgơi, kơ ƀing pô ngă pơjing rai đŏng sơn. Đây là một cái vật rất là tiêu biểu, có giá trị. Anai lĕ, sa gơnam klă yom, hmâo tơlơi yom yua gah gru grua, tơlơi phiăn juăt, hăng khoa học, hơgơr đŏng kĭnh hua, tui laĭ lĕ, sa anŏ pơjing rai klă gun biă mă, kơ tơlơi mỹ thuật đŏng sơn, hrŏm hăng dôm hơgơr đŏng sơn klă pơkŏn, kar hăng Ngọc Lũ, Hoàng Hạ, Cổ Loa, hăng Sông Đà. Ngă pơjing rai, anŏ pơƀuh klă rơđah, gah tơlơi phiăn juăt gru grua, gah tơlơi hơdip đŏng sơn, kơ ană plơi, rơnŭk pơtao hùng, hăng kơ djuai ania Việt Nam. Thời vua Hùng và của dân tộc Việt Nam. Lơ̆m sô suaih gah gơnam pioh pơtŏ glaĭ đưm, kơñăm ƀing pô mơnuih git gai kơ ñu lĕ, sa amăng dôm tơlơi yom prŏng. Yua kơ gơnam pơƀuh glaĭ, ƀu kơnơ̆ng kơ lĕ dôm boh gơnam hmâo rup prŏ pơƀuh rai gah anăp, samơ̆ ăt tŏ lĕ dôm tơlơi ruai gah tơlơi hơdip kơ ƀing pô pơjing rai ñu. Hơgơr đŏng kĭnh hua, lĕ sa gơnam kơ rơnŭk hơdip đŏng sơn, sa gơnam pơƀuh yom klă kơ ƀing mơnuih đŏng sơn. Samơ̆ yap hăng lu hơgơr đŏng đŏng sơn pơkŏn, hơgơr đŏng kĭnh hua hmâo dôm hơdră čar prŏ tal mơ̆ng blung tui ƀuh, ka tui ƀuh ôh ƀơi dôm hơgơr đŏng đŏng sơn pơkŏn amăng lŏn ia hăng djŏp dêh čar. Trong nước và trên thế giới. Theo các thư tịch cổ thì cho biết là thời Hùng Vương trên đất Văn Lang thì có 15 bộ. Tui dôm hră đưm čih pơthâo brơi, rơnŭk pơtao Hùng Vương, ƀơi lŏn ia Văn Lang, hmâo 15 djuai ania. Rơđah lĕ, hră Việt Sử Lược, laĭ lĕ hmâo 15 djuai ania. Amăng anŭn, ƀing ta lăng yom biă mă, hmâo dua djuai ania, lĕ djuai ania Ninh Hải, hăng djuai ania Lục Hải. Amăng boh tơlơi Hán, boh pia Hải, či laĭ lĕ ia rơsĭ. Ƀơi hơgơr kĭnh hua, pơƀuh lĕ, Pô ngă pơjing rai ñu, hơdip amăng tơnŏk hơdip, pơ anŭn, hmâo dôm grê yao lŏng, sam ia rơsĭ. Anŭn lĕ, dôm kual tơnŏk ring gah ia rơsĭ, hmâo glut hlô dơ̆ng ai, ƀing mơnuih ngă pơjing rai hơgơr đŏng Kính Hoa, lĕ sa amăng dôm djuai ania kơ Việt đưm, lĕ sa amăng dôm djuai ania Việt đưm, hơdip pơ dôm kual tơnŏk jĕ krong, jĕ ia rơsĭ, kar hăng hră đưm čih pioh. Cận sông cận biển như thư tịch cổ đã nêu trên. Dôm rup juăt djuai kar hăng tơlơi hơdip, klep hrŏm hăng ia rơsĭ, kơ ƀing mơnuih Việt đưm, dưi ba mŭt pơrŏ rup ƀơi hơgơr đŏng, yua anŭn, dôm tơlơi hơgơt kơ hơgơr đŏng Kính Hoa, laĭ brơi kơ ƀing ta, sĭt nik lĕ, tơlơi hơdip rơđah rơđong biă mă, kơ prin tha kơ ƀing ta, amăng dôm hrơi mơ̆ng blung pơjing lŏn ia, amăng anŭn, tơlơi phara klă rơđah biă mă kơ hơgơr đŏng Kính Hoa, yap hăng abih bang dôm hơgơr đŏng Đông Sơn, dôm tơlơi ruai, gah bruă nao pơ ia rơsĭ Biển Đông, kơ ƀing ană plơi Đông Sơn, mơ̆ng dôm rơbâo thŭn hlâo adih. Tiến trình lịch sử của người Việt thì ta thấy được là bản thân cái Biển Đông người ta đã biết khai thác. Amăng gru krua hơdip kơ mơnuih Việt, ƀing ta dưi ƀuh lĕ, pô kơ Biển Đông, arăng dưi thâo nao mă bruă, arăng dưi git gai, arăng nao mă hlô ia, juăt djuai hăng dôm grê sam, dôm grê bơya, hlâo kơ anai rơset biă mă, yap hăng dôm anŏ pioh pơtŏ glaĭ, dưi pơsĭt brơi lĕ, rơbeh 2000 thŭn, jing hmâo dôm rup pơrŏ tui anŭn. Tơlơi anai yom prŏng biă mă, yua kơ amăng dôm hơgơr hiam biă mă, Ngọc Lũ, Hoàng Hạ, Sông Đà, ƀôdah Cổ Loa, jing dŏ kơ hmâo dôm rup pơrŏ kơ dôm hlô ia. Pơ anai, ñu pơƀuh rai sa tơlơi lĕ, Biển Đông, jing juăt djuai đơi lĕ, kar hăng mơnuih Việt đưm, hăng Biển Đông, sĭt nik lĕ, sa tơnŏk đah mơ̆ nao mă yua, đah mơ̆ mă hlô ia. Ană plơi mă bruă đưm, dưi nao mă, hăng git gai wai lăng Biển Đông. Ngư nghiệp đã khai thác và làm chủ Biển Đông. Tui anŭn, hrŏm hăng dôm tơnung, hmâo tơnah klă hiam, kơ dôm tơnŏk klâo boh krong, Krong Hồng, Krong Mã, hăng Krong Cả. Mơnuih Việt đưm, ăt dŏ hmâo sa kual tơnŏk ia rơsĭ, prŏng jer jar, đah mơ̆ nao mă bruă, hăng yua tŏ, prin tha kơ ƀing ta, rơnŭk Hùng Vương, ƀu kơnơ̆ng kơ rơgơi gah tơlơi bruă, kơ sa rơnŭk mă bruă pơdai ia đĭ tui. Samơ̆, dŏ rơgơi gah bruă mă hlô ia, tơdah ƀing ta kơđŏm pioh, tơlơi ƀuh ƀô̆ kơ hơgơr đŏng, ƀơi bản đồ, kơ dôm lŏn ia Đông Nam Á. Ƀing ta amra ƀuh, hơdră mŭt hrŏm nao rai, prŏng biă mă kơ mơnuih Việt, găn gao ia rơsĭ prŏng. Ở một khía cạnh khác, nhìn gián tiếp ấy, thì rõ ràng ta thấy rằng Ƀơi sa klă pơkŏn, lăng mơ̆ng ataih, rơđah rơđong, ƀing ta ƀuh lĕ, tơlơi ƀuh ƀô̆ kơ dôm boh hơgơr Đông Sơn, klă yom biă mă, pơ kual anŏm Malaysia, kual anŏm Indonesia, kual anŏm Đông Timor, tơlơi ƀuh ƀô̆ kơ dôm hơgơr đŏng anŭn, dưi hmâo ƀing học giả pơ čar rơngiao, kơñăm lĕ, hơgơr dưi ngă pơjing rai mơ̆ng Bắc Việt Nam, hăng dưi čâo rai, sĭt nik lĕ hăng song, dôm hơgơr đŏng Đông Sơn, lĕ sa gơnam pơkro yom biă mă, arăng thâo krăn lĕ, mơnuih Đông Sơn, hmâo čâo rai dôm boh hơgơr đŏng anŭn, nao truh pơ kual anŏm Đông Nam Á, hăng hải đảo. Người ta biết rằng là người Đông Sơn đã chuyên chở những cái trống đồng đó xuống ở cái vùng Đông Nam Á hải đảo. Hrŏm hăng dôm hră čih pioh pơkŏn, rup rŏ gah ia rơsĭ, ƀơi hơgơr đŏng Kính Hoa, ăt pơthâo brơi thim ƀing ta, gah dôm tơlơi pơsĭt brơi, gah tơlơi hơdip kơ mơnuih Việt đưm, klep hrŏm hăng bruă, nao mă bruă, hăng git gai wai lăng Biển Đông, mơ̆ng dŏ 2400 thŭn hlâo. Hơgơr đŏng Kính Hoa, ăt sa wơ̆t dơ̆ng, pơsĭt brơi gah tơlơi mă bruă mỹ thuật klă rơgơi, kơ ană plơi Đông Sơn, hăng tơlơi pơƀuh, kơ lu tơnŏk hơtŭk ling đŏng, ƀơi lŏn ia Việt, samơ̆, ƀu hmâo sa lŏn ia Đông Nam Á pơkŏn, dưi yap hrŏm. Cho đến bây giờ, có lẽ là trong tất cả những Truh ră anai, dơ̆ng ai lĕ, amăng abih bang dôm plơi juăt mă bruă kơ Việt Nam, kar hăng dôm kual tơnŏk pơkŏn. Ƀu hmâo sa boh plơi pă ôh, dưi hơtŭk ling tui hơdră gun juăt, samơ̆ dưi hmâo tơlơi klă rơgơi, kar hăng hơgơr đŏng Kính Hoa. Anai lĕ, sa tơlơi klă rơgơi biă mă, gah hơdră hơtŭk ling hơgơr kơ mơnuih đưm. Amăng dôm rơbâo thŭn pơjing lŏn ia, hăng wai lăng lŏn ia, hơgơr đŏng, lĕ dôm gơnam pơƀuh, brơi kơ tơlơi klă rơgơi, kơ tơlơi hơdip gru krua kơ djuai ania ta. Hmâo dôm tơlơi yom prŏng biă mă, hmâo dôm tơlơi dŏ hơgŏm, gah tơlơi pơmĭn kơ rơnŭk hơdip. Mơit nao, găn gao mơ̆ng dôm rup pơrŏ ƀơi hơgơr đŏng Kính Hoa laĭ ha sa. Dôm rô yap, čŏk yap gah dôm anŏ pơrŏ ƀơi hơgơr đŏng Kính Hoa, dưi ba rai brơi kơ ƀing ta, dôm tơlơi pơmĭn, dôm tơlơi wil pơngăt, gah dôm tơlơi pơthâo brơi, mơ̆ng prin tha kơ ƀing ta kiăng pioh pơtŏ glaĭ, brơi kơ rơnŭk tal tơdơi. Pơ anai, ƀing gơmơi lăng yom nao, truh pơ tơlơi pơmĭn khoa học. Phŭn lĕ, gah tơlơi pơmĭn gah toán học, mơnuih Đông Sơn, hơtŭk ling hơgơr Kính Hoa, djă kơjăp, dôm hơdră pơkŏl pơkă, hmâo dơ̆ hmâo đơr nao rai, kiaŏ tui jơlan gah tơ̆ng. Abih bang dôm rup pơrŏ, pă kơ hmâo tơlơi djơ̆ nao rai, tui jơlan gah tơ̆ng. Pơƀuh brơi, tơlơi pơmĭn gah tơlơi rơgơi toán học. Tơlơi pơƀuh tal dua kơ tơlơi pơmĭn toán học, anŭn lĕ arăng djă kơjăp gah tơlơi pơkŏl pơkă hình học. Yua anŭn, arăng ngă pơjing rai rup rŏ kơ gơnam, phŭn lĕ hơgơr đồng. Arăng ngă pơjing rai tôm rup rŏ, phŭn lĕ tôm rup rŏ hình học. Và cái biểu hiện thứ ba của tư duy toán học ấy, đấy là khái niệm về Tơlơi pơƀuh tal klâo kơ tơlơi pơmĭn toán học lĕ tơlơi pơmĭn gah tôm mrô čô̆. Ƀing gơmơi hmâo čô̆ rơđah rơđong, đen tơnen, tôm rup rŏ wil pơtŏ nao rai, rup tam giác, ƀơi ƀô̆ kơ hơgơr đồng Kính Hoa, hăng ƀơi tôm ƀô̆ kơ hơgơr đồng pơkŏn, kar hăng Ngọc Lũ, Hoàng Hạ, Cổ Loa, Sông Đà. Tui ƀuh lĕ, kar hăng mơnuih Đông Sơn pơ rơnŭk anai, hơr khăp biă mă tôm mrô yap tôl. Thời này rất ưa cái số chẵn. Ƀing ta dŏ kiăng glông hrơi mông dơ̆ng, đah mơ̆ sô suaih, mŭt hrŏm hăng lu ngành khoa học pơkŏn, mă tui pơƀuh hăng pơblang brơi abih tôm tơlơi dŏ hơgŏm amăng tơlơi pơmĭn kơ mơnuih đưm. Hơgơr đồng Đông Sơn, amăng anŭn hmâo hơgơr Kính Hoa, lĕ tơlơi ư ang kơ mơnuih Việt, sa djuai ania thâo hơtŭk ling hơgơr đồng, lĕ sa djuai ania hmâo gru krua hơdip klă rơgơi. Sa djuai ania hơdip pơtir hăng tơlơi hơdip gah phương Bắc prŏng kơtang. Samơ̆ ăt dŏ tui pơsĭt gah tơlơi kun klă phara kơ pô kơ ñu. Tơlơi ding dơ̆ng kơ hơgơr đồng lĕ tơlơi ding dơ̆ng kơ bơngăt jua kơ mơnuih Việt đưm truh pơ dôm rơbâo thŭn. Amăng gru krua hơdip kơ gah phương Bắc kơtang tui anŭn, hơgơr đồng ăt lĕ sa hơdră hơdip rơnang blang mŭt amăng drah kơtăk kơ mơnuih hlăk Việt hăng ană tơčô kơ gơñu. Rơđah rơđong, hơgơr đồng lĕ sa tơlơi pơmĭn, lĕ sa tơlơi pơsĭt đah mơ̆ arăng luă gŭ amăng rơnŭk hơdip rơbeh 2000 thŭn. Hơgơr đồng Kính Hoa ƀu kơnơ̆ng kơ lĕ sa tơlơi klă rơgơi kơ mỹ thuật Đông Sơn, tơlơi klă rơgơi kơ hơdră hơtŭk ling đồng Đông Sơn, samơ̆ ăt dŏ pơƀuh lu tơlơi ruai pơkŏn dơ̆ng gah rơnŭk hơdip. Hrŏm hăng tôm hơgơr đồng Đông Sơn klă rơđah pơkŏn, hơgơr đồng Kính Hoa ngă pơjing rai sa tơlơi pơƀuh klă rơđah kơ ană plei Việt đưm, rơnŭk pơtao hùng vương pơjing lŏn ia, hăng tôm tơlơi klă biă mă kơ djuai ania Việt Nam.